Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik seri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke episode yang bertajuk Putra Jejak Warisan. Dan topik yang kita bahaskan dalam episode ketiga ini adalah sejarah dan budaya di serata dunia. Jadi dalam video ini kita akan meneruskan lagi, dimana di video sebelum ini kita telah masuk ke bab yang ke-6 yang bertajuk pengakuan suspek Colin. Jadi selepas bab ke-6 itu adalah bab yang ke-7 yang bertajuk parti liar. Jadi kenapakah disebut parti liar? Kita akan tengok sebentar lagi. Jadi tanpa membuang masa kita akan masuk ke dalam bab yang ke-7, dimana bab ke-7 ini juga adalah dua bab yang terakhir sebelum kita menghabisi ataupun menamatkan episode yang ketiga ini. Jadi jom kita baca untuk bab yang ke-7. Jadi di sini kita tengok putra-putra tuh bersama Alex, yaitu Carlos, Leon, Utsman, Albert dan juga Alex telah pergi ke Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos. Dan di sini kita tengok muka-muka dorang nih terkejut ataupun terperanjat. Baru lepas tu kata Leon di sini kita tengok, dia kata, Carlos, ini pun masih dalam kawalan ke? Baru kata Carlos di sini, saya pernah tawarkan diri nak tolong dia, tapi Shell tak terima. Jadi siapakah yang mengubah suai museum-museum ni? Yang mengubah suai museum ni adalah Shell bersama dengan beberapa putra yang lain. Dan kita tengok sini imbas kembali semasa di asrama putra. Kita tengok di sini Shell cakap, tak payah, saya sangat yakin dengan pameran ini. Bila tiba masanya nanti, saya akan buat kejutan yang besar. Sabar ya, kata Carlos di sini lagi. Jadi inilah maksud dia. Lepas tu kita tengok di sini tiba-tiba macam ada asap, bom asap tiba-tiba meletup. Dum. Lepas tu kata Albert, apa terjadi nih? Lepas tu kita tengok di sini Alex nih sambil tuding ataupun tunjuk dengan jarinya belon yang tengah terbang di udara. Baru dia cakap, banyaknya belon. Lepas tu seseorang keluar daripada museum tu, dan siapakah orang itu? Itu adalah Shell. Dan kita tengok pakaian Shell ni seperti macam ahli silap mata. Lepas tu kata Shell, awak semua lewat sampai. Lepas tu kata Alex, ini semua usaha bersama putra Shell, putra Junta, putra Felix, putra Vladimir dan putra Jaivin. Lepas tu kita tengok sini muka-muka putra-putra ni, Carlos, Leon, Utsman, Albert bersama dengan Alex terkejut. Lepas tu kata Alex lagi, memang hebatlah, best. Kata Shell di sini, tak payah puji sangat. Demi kejutan hebat ini, kami berusaha tonjolkan sejarah dan budaya setiap negara dengan sempurna. Jadi apakah, bagaimanakah rupa bentuk ataupun ubah suai yang telah diubah oleh Shell bersama dengan putra-putra ni? Jom kita tengok. Lepas tu kita tengok di sini putra Shell ni mengalu-alukan kedatangan putra-putra yang lain. Lepas tu kata Shell, ada banyak lagi kejutan menanti di dalam. Dan mereka pun masuk ke dalam museum. Dan kata Albert di sini, nasib baik hiasan dalam ni tak pelik-pelik. Kata Utsman, semuanya nampak cantik. Kita tengok di sini Encik Benjamin yang tengah menjaga kaunter pertanyaan, seperti macam kaunter pertanyaan lah begitu. Kata Encik Benjamin di sini, selamat datang tuanku semua. Kata Carlos, Encik Benjamin, tahniah di atas pembukaan semula museum. Saya harap perubahan ini dapat menarik lebih ramai pelawat, kata Carlos lagi. Kata Encik Benjamin sambil berjabat tangan dengan Carlos, terima kasih atas bantuan tuanku semua. Saya sangat berpuas hati dengan museum baharu ni. Sila ambil buku panduan ni seorang satu. Sambil Encik Benjamin ni berikan buku panduan kepada putra-putra tu, yaitu Carlos, Leon dan juga yang lain-lain. Lepas tu kita tengok di sini di dalam buku panduan tu, apakah yang terisi di dalam buku panduan tu? Itu adalah tempat ataupun zon-zon setiap negara. Jadi maksudnya bahagian ini ataupun zon ini tentang sejarah dan budaya negara ini. Lepas tu kata Leon sambil tersenyum, setiap zon sejarah mengikut negara. Ini dapat menambahkan pengetahuan orang ramai mengenai negara lain. Ada banyak unsur menggembirakan. Lepas tu kata Albert, boleh tahanlah. Lepas tu kata Alex dengan terujanya, dia cakap, saya tak sabar nak masuk tengok. Lepas tu kata Shell, ikut arah sini semua. Kata Leon, saya nak tengok pameran Jerman dulu. Baru kata semua pun bersepakat, kata, baik, kita mulakan dengan Jerman. Dan kita tengok di sini Encik Benjamin ni macam diam-diam sambil menjeling ke arah putra-putra ni yang tengah mengarah ke zon
Jerman ataupun di bahagian sejarah dan budaya Jerman lah. Lepas itu dicepatkan masa lagi, mereka semua putra-putra ini pun telah sampai ke zon Jerman ataupun tempat bahagian sejarah dan budaya Jerman. Lepas itu kata Alex, wah istana nampak hebat. Lepas itu kata Shell di sini, menurut data Jerman mempunyai ramai tokoh terkenal dalam bidang sains, inovasi, musik, falsafah dan sastra. Jadi kami terus pikirkan konsep ini, kata Carles. Jerman ada ramai orang berbakat dan dunia perlu mengetahuinya. Lepas itu kita tengok di sini Leon pun mengangguk, tanda setuju dengan kata-kata si Shell dengan Carles. Lepas itu kata Shell di sini, silakan masuk. Lepas itu kita tengok di sini Leon ni macam hairan, kenapa macam begini kan. Kita tengok apa yang menyebabkan dia merasa hairan. Kata Leon, makin gelap pula, tak cukup lampu ke? Tiba-tiba dia terkena ataupun memegang sawang tanpa sengaja. Lepas tu kata Leon dalam hatinya, kenapa ada banyak sawang pula ni? Dan di sini kita tengok Albert ni tengah memandang sebuah piano, di mana piano tersebut ada sebuah ataupun sekeping kertas yang bertanya tentang adakah Anda sukakan musik, dan di bawah pertanyaan tersebut ada sebuah button ataupun button tekan lah. Lepas tu kata Albert di sini, sukalah juga sambil menekan button tersebut. Dan kita sambung lagi apa si Shell cakap nih. Kita mula daripada awal lagi apa yang si Shell cakap nih. Bila fikir tentang sekumpulan orang berbakat nih, secara otomatis kita akan pikir rumah hantu. Dan selepas sahaja Albert tekan, dan tiba-tiba sahaja ada lembaga yang keluar daripada piano tu dan berkata, wah saya mati dengan dahsyat. Dan Albert ni pun terkejut. Leon ni pun macam terbeliak matanya. Lepas tu kata Carlos dengan Alex, hantu. Lepas tu kata Albert, tolong selamatkan saya. Dan lembaga tu cekik ataupun menarik, cekik lehernya si Albert. Lepas tu kata lembaga tu, saya nak dengar muzik, mainkan piano ni untuk saya. Lepas tu kata Leon, saya kenal dia Beethoven. Albert, awak tahu lagu Beethoven tak? Lepas tu kata Albert, saya ada belajar main piano masa kecil, tapi kenapa? Lepas tu kata Leon, cepatlah main, mungkin hantu Beethoven tu akan lenyap. Lepas tu kata Albert, apa? Saya akan cuba. Dia pun bermain piano dan dia pun memainkan piano tersebut. Dan semasa dia memainkan piano tersebut, tiba-tiba lembaga tu yang keluar daripada piano tu kata, saya tak dengar. Lepas tu kata Albert, saya dah main, kenapa tak ada respons? Kata Carlos, jangan-jangan dia bukan Beethoven. Lepas tu kata Leon lagi, oh ya, Beethoven ni peka, jadi dia tak dengar. Lepas tu kata Alex, tak kisahlah, main lagi Albert. Lepas tu setelah beberapa ketika, akhirnya putra Albert main piano 3 kali. Dan akhirnya lembaga itu pun tersenyum sambil berkata, saya sangat gembira sekarang. Lepas tu kata Albert, ini melampau sangat lah. Lepas tu kata Alex, lepas ni saya tak akan lupa fakta Beethoven sebenarnya peka. Kita tengok di sini Shell di sini sambil memperjelaskan kenapa tema sejarah dan budaya Jerman ni kenapa jadi begitu, kenapa tiba-tiba menjadi rumah hantu. Dan kita tengok di sini dia pun jelaskanlah, Shell ni pun menjelaskan, bagi menarik minat remaja, kami gunakan cara menarik untuk perkenalkan tokoh sejarah. Saya yakin mulai sekarang sejarah dan budaya dunia akan lebih dekat di hati semua orang. Ia akan jadi harta yang sangat berharga. Dan kita tengok di sini yang pengunjung-pengunjung yang lain tuh, yang selain daripada putra-putra ni pun tiba-tiba macam merasa terkejut ataupun rasa macam takut lah. Lepas tu ada pengunjung-pengunjung yang lain kata, wah Einstein menakutkan. Lepas tu kata pengunjung yang lain lagi tu, mama saya takut lah. Lepas tu kata putra-putra ni dalam hati, apa maksud awak ini jadi lebih dekat di hati semua orang? Lepas tu dicepatkan masa lagi, tibalah di Dewan Sejarah Spanyol ataupun di bahagian sejarah dan budaya Spanyol. Dan kita tengok di sini Felix ni tengah menjelaskan sejarah negaranya, yaitu Spanyol. Dan Felix cakap, Spanyol pada abad ke-16 merupakan negara pertama digelar empire yang sentiasa diterangi matahari. Maknanya kawasan empire Spanyol sangat luas, negara yang kuat dan makmur, empire yang menaungi jajahan sangat besar dan sangat berkuasa.
seperti mana yang Anda rasakan sekarang. Dan dia memperjelaskan dengan siapa? Dengan penonton-penonton yang ada di situ. Lepas itu kata penonton-penontonnya, wah terangnya, silau lah, tak boleh tengok depan. Lepas itu kata Felix lagi, hahaha, inilah kekuasaan Empire yang sentiasa diterangi matahari. Lepas itu kita tengok di sini putra-putra yang lain yang datang ke zone sejarah Spanyol nih, yaitu Leon, Utsman, Albert, Carlos bersama dengan Alex hanya terdiam saja melihat si Felix nih. Lepas itu kata Carlos, iyalah. Kata Alex, hebatnya. Lepas itu kata Felix, hei, apa reaksi awak nih? Awak rasa pameran Spanyol saya nih tak menarik ke? Lepas itu kata Albert, bukan, cuma awak agak melampau lah. Lepas itu kata Carlos lagi, kami terlebih kagum sampai tak boleh nak beri reaksi. Lepas itu kata Alex, kami baru keluar dari Dewan Pameran Jerman. Lepas itu kata Felix, oh begitu rupanya. Berbanding di sana, pameran di sini kurang sedikit. Kata Leon, biasanya pameran sini saya ingat setiap pameran mengejutkan macam pameran negara Jerman. Kata Felix lagi, saya tak suka sangat pertunjukan lebih-lebih, jadi saya minta Shell buat pameran Spanyol yang ringkas. Tiba-tiba Leon ni pun tarik bajunya si Felix dan dia pun terasa bengang. Lepas tu kata Leon dengan rasa bengangnya tu, dia cakap, kalau macam tu kenapa awak tak hentikan Shell masa dia buat pameran Jerman? Toko terkenal Jerman semua jadi hantu. Lepas tu kata Felix, saya ada protes masa mula-mula tu, tapi tawaran Shell sangat menarik. Akhirnya saya mengalah, kata Felix. Lepas tu kata Albert, tawaran apa? Dengan bangganya ataupun dengan terujanya Felix ni pun cakap, tempat inilah. Putra-putra ni pun terkejut. Lepas tu kata Albert, bukankah ini gelanggang-langgang lembu? Lepas tu kata Felix, ya. Lepas tu kata Albert, kita di sini nak tengok laga lembu ke? Kata Felix, ya. Jadi kenapa kita berdiri di tengah-tengah ni? Bukankah kita sepatutnya berada di tempat penonton? Kata Albert. Lepas tu kata Felix, wah, dah nak mula. Dan tiba-tiba pintu tu terbuka. Lepas tu kata Leon dengan Albert, apa? Dan tiba-tiba daripada sebalik pintu tu, di sebalik pintu tu muncullah lembu. Lepas tu Leon dengan Albert ni pun terkejut. Lepas tu kata Felix, relax lah, saya ajar cara nak elak. Kita boleh kalahkannya kalau bekerja sama. Lepas tu kata Leon, saya tak nak. Lepas tu kata Felix lagi, apalah, saya cuma nak semua orang rasai kegairahan laga lembu. Susah nak dapat peluang macam ni. Lepas tu kata Albert dengan Leon, kami mengalah, lepaskan kami. Lepas tu di sini kita tengok putra-putra ni pun keluar daripada zon pameran sejarah dan budaya Spanyol. Lepas tu kata Albert, keluar cepat. Lepas tu kata Alex, tapi ini semua hasil usaha mereka. Kalau kita keluar. Lepas tu kata Albert lagi, saya dah tak peduli, museum ni nampak kucar kacir. Ini semua salah awak sebab biar Shell uruskan. Kalau beginilah, tak payah cakap pasal cari artifak tu. Entah-entah kita tak hidup lama pun dalam ni. Lepas tu kata Carlos, sebenarnya semua ni masih dalam kawalan. Lepas tu kata Albert lagi dengan marah, saya tak percayalah. Lepas tu kata Carlos lagi, saya akui ada beberapa perkara di luar jangkaan saya, tapi percayalah, saya dah tahu siapa pencurinya. Kalau awak dapat bertahan sampai malam ni, kebenaran pasti akan terserah. Dan kita tengok di sini putra Vladimir bersama dengan putra Junta tengah membuat persembahan teater tokoh sejarah, yaitu merentas masa ke zaman Sengoku Jepun. Jadi Vladimir dengan Junta ni telah membuat persembahan tentang sejarah ataupun tokoh-tokoh yang ada di pahlawan-pahlawan yang ada di Jepun lah maksudnya. Lepas tu kita tengok di sini Vladimir ni tengah memegang watak sebagai general hebat dari zaman Sengoku, yaitu Tokugawa Ieyasu. Junta ni membawa watak sebagai Yagyu Jubei. Dan kita tengok di sini kata Yagyu Jubei, yaitu si Junta lah. Lepas tu dia cakap, melindungi general adalah tanggung jawab saya. Jadi general tu adalah si Tokugawa Ieyasu. Watak Tokugawa Ieyasu yang diwatakkan ataupun yang dilakonkan oleh Vladimir. Lepas tu kata penonton-penonton di teater tu, kacanya. Kata Junta di sini di atas pentas, General,
Saya akan lindungi General. Lari sekarang. Lepas itu kata Vladimir di sini, tidak, walaupun awak hanya orang bawahan saya tak akan tinggalkan awak. Kita lawan sama-sama. Akhirnya ada orang pun melawan. Berlawan. Dan kita tengok di sini. Kata junta di sini, baiklah kita marah dan tumpaskan semua musuh ini. Dan tiba-tiba junta ini pun tersandung kakinya sendiri. Lepas itu sebelum dia sempat jatuh, Vladimir pun menyambut dia. Lepas itu kata Vladimir, Jubei, tanpa keizinan saya awak tak boleh cedera. Lepas itu kata junta lagi, ya, saya Yagyu Jubei akan ikut General Tokugawa sepanjang hayat saya. Dan putra-putra nih yang tengah tengok daripada bawah pentas, mereka merasa macam, ih deliknya. Lepas itu kata Albert, jangan rosakkan budaya Jepun lah. Lepas itu Vladimir dengan junta ni menyadari putra-putra tu ada di belakang ataupun ada di tempat bahagian penonton lah. Lepas itu kata junta, awak semua datang. Kata putra-putra ni dalam hati mereka, kalau beginilah, bolehkah kami bertahan sampai malam nanti? Jadi apakah yang akan terjadi pada malam hari itu? Itu sahaja untuk bab yang ke-7. Jadi maksudnya di sini pencuri itu akan diketahui dalam bab yang terakhir, yaitu bab yang ke-8. Jadi itulah nota-nota yang ada di bab yang ke-7. Dan itu adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan jangan lupa juga untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao.